Alors je reviens avec ma petite histoire, donc ça fait longtemps que j'en ai lu une. Donc je vais essayer de reprendre les bonnes habitudes où je t'en lisais une par jour. Donc c'est parti. Ma légende s'appelle « Ce déluge qui noya la terre indienne ». C'était l'époque où, encore très jeune et inexpérimenté, le ciel entrait parfois dans une colère immense pour un oui ou pour un non, déversant sa neige sans se préoccuper d'autre chose, pour montrer au monde le poids de sa puissance. Il neigeait donc depuis des jours et des jours sur ce grand lac de montagne. Tout était recouvert d'un grand tapis blanc, épais comme un nuage. Il devenait de plus en plus difficile pour les animaux de trouver un refuge et tous se demandaient si le beau temps reviendrait un jour. Cette nuit-là, l'écureuil fit un rêve étrange. Il vit l'ours entasser dans un grand sac tout ce qu'il trouvait sur son passage, baies sauvages, champignons, mousse et miel. Et le soleil brillait au-dessus de lui. Quand il se réveilla, l'écureuil était persuadé d'une chose, c'était l'ours qui était le voleur du beau temps. Il alla chercher le blaireau, l'élan, le renard et quelques autres de ses compères, et sautant dans un canot, ils s'élancèrent sur le lac. Ils partirent vers la tanière de l'ours. Il suffisait de trouver le sac de l'ours, de l'ouvrir et la chaleur reviendrait. Chez l'ours, aucun bruit, personne. Et dans un coin sombre, le sac, le fameux sac du rêve. Ils se précipitèrent pour l'emporter. Il pesait un poids terrible. Tout le monde tira, poussa, mais le seul grand caribou put le traîner jusqu'au canot. Il fallait maintenant songer à empêcher l'ours de les rattraper. « Grignote la pagaie de l'ours !» ordonna l'écureuil à la souris. Et le minuscule animal de ronger à qui mieux mieux le bois de la rame. Ce fut l'instant où l'ours déboucha de la forêt. Devant cette bande de fiefs et voleurs, il grogna furieusement. Et quand il les vit s'embarquer avec son sac plein de beau temps, il sauta dans son canot, appuyant de toutes ses forces sur sa pagaie. Trop fort, le bois rongé céda, et l'ours partit à la dérive. L'écureuil, le caribou, la souris et les autres rirent de bon cœur. Ce voleur de beau temps n'avait que ce qu'il méritait. Une fois de l'autre côté du lac, ils ouvrirent le sac. Le soleil s'en échappa aussitôt, et un ciel bleu et une chaleur de printemps. Les animaux étaient enchantés. Mais voici ce qui se passa. La neige fondit en un clin d'œil. Les sources gonflèrent, les ruisseaux grondèrent, grossissant les rivières, et l'eau du lac se mit à monter, à monter, à monter, recouvrant les berges, les rochers, emportant tout sur son passage. Les animaux trouvèrent refuge sur la crête de la montagne, là où l'eau n'était pas encore montée. L'ours, qui avait réussi à s'enfuir, était au désespoir. « Jamais je n'aurais dû voler le beau temps. La terre a entièrement disparu, pleurnichait-il. Et avec elle toute notre nourriture, ajouta l'écureuil, car ils étaient sur un rocher nu. Les animaux songèrent qu'ils ne résisteraient pas longtemps à la faim. Il faut ramener de la terre sur cette crête, dit la loutre. Et elle plongea dans les eaux pour tenter de toucher le fond. Quand elle réapparut, tout le monde, à son pauvre sourire, devina qu'elle n'avait pas réussi. La carpe plongea à son tour, mais en vain. Puis le castor, le brochet, le ragondin, personne n'y arriva. Enfin, le canard essaya. Le voyage lui parut sans fin. Il allait à droite, à gauche, et appuyait furieusement sur ses palmes pour aller au plus profond. Il était au bord de l'épuisement quand il sentit quelque chose de ferme sous son bec. La terre, il avait réussi. Il en prit une petite quantité sous ses pieds palmés et remonta à la surface. « J'ai trouvé le chemin jusqu'au sol !» cria-t-il triomphant. Et peu à peu, descendant jusqu'au fond des eaux, par la route que leur avait indiquée le canard, chaque animal aquatique ramena un peu du sol de la vallée. C'est ainsi que la terre indienne échappa au grand déluge. L'ours se contenta dès lors de miel, de baies et de champignons. Jamais plus il ne vola le beau temps. Et quand la neige tardait à partir, les animaux prenaient patience, laissant le soleil faire fondre doucement,
très doucement l'épaisse couche blanche de l'hiver.